Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Agarin iti Apo, agtigerger dagiti tattao,
Agtugtugaw iti trono na iti ngatwen dagiti kerubim, ket aging gined ti daga. Man nakabalin ti Apo ijay Sion, isu ti kangatuan nga amin a nasyon. Idaydayaw yu kuma, titunggal maysa tinaindaklan ken nadaeg, anagan na, nasantuan ni Yahweh. Man nakabalin ka nga ari, ayatem tinalinteg, inyeg mo iti justisya ti Israel, inyeg mo ti kinalinteg ti panakapada-pada. Itanakyo ti Apo, a Diyos tayo, agdaydayaw kayo iti sango ti trono na, nasantuan ni Yahweh. Da Moises ken Aaron, dagiti papadi ken ni Samuel, ti nagkararag ken kuana, imawag da ken kuana, ket nagdayda. Manipod iti monmon nga ulep, nagsao kadakwada, tinungpalda dagiti bilin ken dinteg nga inted na kadakwada. O Apo, Diyos mo, impangag mo dagiti tattaom, impakitam ti maysa ka Diyos ang mamakawan, uray ti dinasam kadagiti basolda. Itanukyo ti Apo a Diyos tayo, idaydayaw kayo, ijay nasantuan at turod na. Nasantuan ti Apo a Diyos tayo. sikat itulong ko, amang iwarnak damag mo, di amin ang tao. Jesus naganamang ikat, igay nandanak, kas musika anaimnas, dias kental na. Yukden at kawar ti basul, wayaan at balud, basul dalusan darana, siyak insalakan na. Denggem umati timek na, baru biag itden na, lading itliw-liwain na, mamati kay kuma. Yahweh yu tinagan na, umelman ken tuleng, bulsek at tuyen manubol, agragsak kay amin. Amen. Agkararag tayo, managayat ken managparabor nga apumi, yeb kasmi tiin kami panagyaman iti adu a bendisyon nga naawat mi. Kang runaan o apo, pagyamanan mi iti biyag nga insagot mo iti tunggal may sakada kami. Agyaman kami apo iti panangidalan mo kada kami iti uneg, tinasantuan na balay mo, tapno umay makipagdaydayaw ken ka. Agdingeg iti mensahe nga maiburay kada kami,
agadal kadagiti napateg asasaom. Apo Diyos, tulungan na kami nga agtalinaed ti saom iti puso, panunot, aramid, ken kararwami, tapno dumakdakkel pa iti pamati mi, ket maikari kami itapagariam. Pakawanan na kami, Apo, iti adu ang nagbasulan, ken nagkurangan mi iti sangwanam, ken Kristo Jesus, dahito iti dawat ken kararagmi. Amen. Kunati Apo, ngem uray ita, agbabawi kayo iti amin na pusoyo, ket agsubli kayo kanyak. Agayunar, agsangit, ken agdungaw kayo. Ipakitayo ti agsensen na aya pusoyo, iti ladingit. Saan nga umdas ti panangray abyo, iti pagananayo. Agsubli kay iti Apo a Diyos yu. Naasi ken managparabor, naanos ken tungpalen na ti karina, si dadaan amang makawan, saan amang dusa. Dawatik man, ti tunggal maisa, ti intay panagparintuming, no kabailan tayo kakabsat, bayat ti tarigagay tayo, panagtarigagay tayo, nga dumawat, nga daan si papakumbaba, iti pamakawan ni Apo Jesus, kadigiti biyag tayo, bayat ti tukar ti organo. Agkararag tayo, adtoy kami o Apo tapno dumawat, iti pamakawan mo, ken ti kinaparabor mo kadakam, kas anak mo adi agbalbaliw. Inayat na kami uray, taimbaon mo iti bugbugtong nga anak mo, nga isu ti pastor mi, ken mangisalakan mi. Inwanwan na kam o Apo bayat ti asideg mi ken kang, dawatin mi nga mawayawayaan kam kadagiti basbasol mi, mapakawan na kam kadagiti nagkurangan mi, madaan kami kuma itital na kadagiti puso mi, ket maisubli kam kenka kas inayat mo nga anak mo. Ited mo kadakam ti amin akasapulan mi, daytoy ti kararag mi o Apo. Amen. Amen. dalan ko. Pagranyagem kad rupam kanya tapno sikali pagnaedak. Amen. Maayaban dagiti asers nga panangurnong kadagiti sagsagot nga agpaay ti paramid ti multipurpose building.
Naimbag nga Domingo, titunggal may sa kanya tayo kakabsat. Good morning! Naimbag nga bigat tayo amin. Ken kastamit, kaligiti ada, kaligiti online. Ket no ada ti cellphone yo nga igim yo dita. Ket paki sapol yo man, DJ Central United Methodist Church FB page. Tapno kasta ki i-like yo, tapos paki-post yo. DJ gimong tayo iti Ilocano. Ket dawat ko kinapo nga ti talna, ti apo, ti ipaina, ti tunggal may sa kanya tayo manen, iti dayto nga gundaway, ti intay panaggigimong, kas pamilya ti Ilocano service, dito iglesia tayo, dito ay Central United Methodist Church. Ket kablawan tayo man, dagiti kakabsat tayo, nga umuna nga gundaway, nga makadwa tayo iti daytoy nga gimong tayo ti aldaw ti panagdayaw ken panagyaman ken apo ket dawik man no sino ti first timer tata nga makadwa tayo ket dawik man gyaman tayo ken ni Tatang Marcelo ken ni Nanay Laila Benemerito nga naggapu pa di Asingan Pangasinan iti Barangay Sanchez ket dawik man ti panagtakdirda ni Ate Violi Kawagas. Ayan, nagyamang kami. Naggapuda pa Asingan Pangasinan. Ken kastamit nga agyaman tayo dadtoy dagiti grupo dagiti taga Mindanao o Davao Episcopal Area dagiti napipintas nga grupo dagiti kababaihan iti Davao Episcopal Area nga idongaluan ti mas napinpintas nga DSda ni DS Mercy Rivera. Isudaket naggapo iti Bagyo tapno kastakit dumaray iti Bayinyal dagiti kababaihan ket nagkita-kita dagiti amin nga kababaihan manipod iti Bagyo Episcopal Area, Manila Episcopal Area ken Davao Episcopal Area ket maragsakan tayo nga makadwa isuda iti daytoy nga agsapa ditoy gimong tayo ditoy Ilocano. Kidawik man ti panagtakdirda amin ket basahik man dagiti tinaganda nga idangulwan ni DS Daisy Villesa, ni Jean Deo Ocampo, Evelyn Lozano, Mary Jane Requillo and Nicole Requillo, Lily Lumangyaw, Marife Bagyo, Maricel Galvadones, Joy De Los Santos, Lani Lontok, ken Jenaline Mateo, Erlinda Cortez, Tess Montoya, at Sabel Paday. Agyaman kami amin kakabsat, ti panakipasetyo, iti Central UMC. Nga madapay may satay, natnag ko sa papel na. Kidawik man, dagiti kakabsat tayo pa. Ayan, agyaman kami unay, kidawik man ti panagtakdir da nanang, nagdapuanda from Isabela. Ayan, kitagyaman nakmet ti gundaway nga makaawid idi kalman idi lawas na manipod idi Tuesday parbangon ti Sabado idi makasangpitak dito yung mga trip before 4 naggapo idi kawayan pinashare ko met ni Engineer Crison ken ni Margie ije Rojas apo naggapo aki jay sa Dimagasa kay Santiago Sanitarium tapno bisitahin met diyan naoperahan nga nanang ni Nanay Celia kay tagyaman tayo tinabaliging operasyon ken kastamet itagtultuloy nga palubos ti apo ket makaawid na tatangal daw ijay Santiago. Agyaman kami nanang ti ate ti iaayo dito yung Central UMC ket kidawek man nga ipakaamuyo nga adati gunglo dagiti gimong dagiti Ilocano nang nangruna kanyayo kakabsat nga adadtoy Manila nga iawis yo ti Ilocano service ti oras ti 9:30 dito iglesia tayo dito Central United Methodist Church. Adapay kakabsat dagiti umuna nga gundaway nga aday iti lasod ti panawin ko umuna nga gundaway nga dadtoy agyaman kami apo ken kastamet kadagiti adda iti online agyaman kami iti agtultuloy nga panakipasetyo iti iglesia tayo ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti
agkasangay, ken kastamit digiti anibersaryo, iti daytoy nga lawas. Ket siya sino man ti ditoy nga agkasangay, yakunay kabisado digiti aspire tayo, ngem daman digiti agkasangay, iti daytoy nga lawas, ket dawik man nga mabalindak nga i-text tapno kastakit mapanak man kadigiti pagtaingan nyo tapno makabisita kami ti visitation team ken kastakit may kararagan da kayo kakabsat ket saan kayo nga mabain nga awagan da kami message da kami tapno kasapulan nyo ti serbisyo dagiti pastoryo ket kadduak met ti visitation team ken kastamit nga idtayan ti liturgy tayo adda ti recognition Sunday into ni July 14 ket siya sino man kanyayo nga nagturpos wenno adda dagiti honor da wenno awards da pakikabilyo jay kakabsat tapno mabigbig danto no July 14 ket adamit basit nga token kasimbolo iti panagyaman ken apo kadagiti anak tayo wenno da kayo ket naglipas iti masteral doktoral ken anyaman pay nga nalpasyo kakabsat ket mabigbig kayo no July 14 ket agtultuloy met nga kidawek nga ikararagan tayo nang nangrona ti nanay ni Nanay Celia, naganak na, kastamit ti mother ni Judge Larida, nga di hospital tata, kaya ni Nanay Rosario Bayudan, nga di US, kaya Nanay Ching, tultuloy nga iramraman tayo man, kadagiti karkararag tayo, kastamit dagiti OFWs tayo, dagiti trabaho, syempre, dagiti karit, problema, titunggal may sa kanya tayo, kaya kastamit dagiti adanig negosyo da. Ket dati kayo mag-birthday into no tata ket na atin Nancy Lungob Kamadu dati isuna ket into no 5 ket ni Kuya Ben Mateo Jr. birthday na gayam into ni Kuya Ben. Ano dati ni Kuya Ben? Ayun, aday dyan ni Kuya Ben. Happy birthday and advance happy birthday Kuya. Ken kasnamet dayto iti maudi nga Domingo iti conference year 2024-2025 Tintero Philippine Central Conference. Ket mangrugi into no bigat isumeten ti panag-take over dagiti sumaruno nga agbalin nga papastor kadagiti tunggal kongregasyon nga nakaidistinuanda. Ket agyamanak iti kaspastoryo ti may kadwa nga tawen mangrugi into no bigat kas agbalin nga mangidangulo iti iglesia tayo ditoy Ilocano service dito Central UMC. Ket malidayan tayo met nga maysa kadagiti kadwa tayo ket pumanaw ngem damot mangsukat ngem numampay kastag tultuloy nga ikararag tayo ti biag ni Pastor Jordan ket kumet nga ikan ti gundaway tapno kastag ket pakada ken kastamit ket agyaman ti lasod ti 5 years asa na si Pastor Jordan ayon para magbigay din ng konting pananalita din. Alam ko po kahit na nasa Vesper siya ay malaking bahagi din siya sa ministeryo ng kabuuan maging sa atin dito sa Ilocano Service. Pastor? Naimbaga bigat yung amin. Pwede na ba ako sa Ilocano? Salamat po Kuya Jen. I thank God for this time to say pansamantalang pamamaalam. Kapitbahay lang po tayo. Diyan lang po ako sa Wesley United Methodist Church. Thank you, Pastor Jen, for your generous spirit in allowing me to have this time to thank God for all of you and to thank Him for the blessing of being appointed at Central Church for 5 years. Marami pong salamat. Yun po yung laman ng puso ko, ng aking pamilya, sama si Ate Malu, si Zion, si Sinai, sa lahat ng congregation, pinakabihira ako sa Ilocano. Pero sabi ko nga, gusto kong maging Ilocano. No? Nainggit ako sa mga Ilocano. At meron akong FBI ko, Faith Building Ilocanos, tsaka mga GI, Generous Ilocanos. Yan yung mga pagkakilala ko po sa mga Ilocano. Salamat sa Panginoon, sa inyong mga ngiti, sa iyong mga panalangin at pagmamahal. Magpapatuloy pa rin po ang ating paglilingkod. Salamat and let's pray for this new conference year na patuloy na ibuhos ng Panginoon ang kanyang pagpapala sa ating buong Central UMC family, sa lahat ng ating worship
services, Tagalog, Ilocano, English, GCCF, Vesper. Mahal po namin kayong lahat. Salamat din po sa inyong pagmamahal. To God be all the glory. Thank you po. Thank you, Pastor Jordan, sa nga nagkakadwa tayo iti lasud ti maysa nga tawen ken kaspaset ti Central UMC ti lasud ti 5 nga tawen. Sige, kidawin tayo man ti mangidangulo iti multipurpose building project tayo tapno kasta ket mangted baset ti announcement tapno kasta ket may papan iti proyekto tayo ti iglesia tayo tay panangipasdek iti multipurpose building. Ati Josie? Sige tayo. Naimbaga bigat yung amin kakabsat. Good morning. Naimbaga bigat nyo. Hi, Dabawenyos. Nagkita tayo di Baguio. Kagap na po tayo amin dyan. Ita nga bigat, mang tedak ti may isang report, may papanti fund campaign para ti multipurpose building project tayo. Diyaman na kiniapod Diyos iti daytoy nga gundaway nga makapagserbi manen. Tinagan na daytoy kay multipurpose building a square foot project. Ket naikanak ti gundaway nga mga idaulo or to spearhead this project. It's really a big project so that we really need to make a call. So, kitain tayo na anya ti purpose na datoy. Anya ti panggap ti iglesia nga mangiput up ti multipurpose building project. First things first, you would like to put up an accommodation, a roof on the head, para sa mga anyone that has the chance to make a meeting, gathering, fellowshipping. This would be a center for education and outreach works. Di ba ang ganda? Para sa ating lahat ito, especially sa ating mga brothers and sisters in the community of faith. Dakkel nga banag ti pagtungtungan tayo dito. It is a 75 million worth multipurpose building project. Kasano nga is really a way of thinking na every month ay magkaroon tayo ng 450,000 collection. So, yan ang talagang aspiration ng project na ito para pwede nating ipagpatuloy ang ating pangarap na magkaroon ng multipurpose building project. So, kitain tayo man, no anyati naging kahinatnan ng ating effort. Nagsimula tayo noong November 2023. Kaya mabilang tayo nga adati total pledge di 7,534,079. No, kitain tayo ti per congregation. Kita man ti Ilocano service. Adati commitment nga 65 nga ulo with 480,000 pesos. No, kitain nyo kakabsat agsabasabali ti panangted di kade. Ngayon adumit ti nag-commit. So, this is now an opportunity to make a call. Ang tawag kasi natin dito is square foot project. Kaya lang, nung nakita natin na marami namang sumasagot dito, kaya lang ang balik ng pera or commitment ay maliit lang. So, we decided to put up a system and that is letter distribution. So, no, at dati matanggap yung letter kabsat, just take it and pray for it. That one day, soon, you will have a way to putting up your generous support for this. Ngim, English, makita yung nagdakkel because there are 4 or 5 souls that promise to give millions of pesos. Okay, next. Kitain tayo man. From that 7.5 pledge, manuti na kolektan. That just represents 2.8, which is 38%. So, nabati na dyan 4.6 nga 62%. So, dahil taman ang tagundawe, tapno, ikarkararag tayo, dakdakil nga pamati, tapno, makaala tayo man ang kwarta, then matulungan tayo nga makolekta dyan nga pledges. Okay. Nagsimula, nagrugi dahil ito nga project in November
of last year. On that day, nakaalat tayo ti 442,000. So ibig sabihin, may halaga ang ating campaign. Previous to that, mga May and July, it was just a soft campaign. And then, we really fast forward with our efforts of doing it better. Kaya nung December, tinarami tayo, binantayan tayo, no kasano tayo nga makapag-boot system. So, kinikita tayo, no kasano ti panang kolekta, kadagati commitment in every week. So, therefore, in December, we have 159,000 pesos. What will happen in January? Kitan tayo kakabsat. Di makal. From that amount, naging 290,000 pesos. So therefore, meron tayong capacity na pwede tayong makapagbigay ng karagdagan. Baka naman tsamba, tingnan nga natin ng Marso. Di ba 450,000 ang ating target? Pero, nagkuha natin 449. It's just a difference of 1,000 to make it hitting the target. So dahil dyan, nagdasal na naman kami, Lord, pagpatuloy mo ang aming mga kapatiran na makapagbigay at masustain ang pangangailangan. So that was the time when we started to give letters for individuals and corporate. So what happened in March? Di ba? Because of faith, prayers, unity, and commitment, we were able to get 682,000 pesos. Bakit? Kasi anniversary ng church. We were together in worship, and there were balikbayan that came. And of course, the prayer was instrumental para magkaroon tayo ng mas malaking halaga. 682,000 has surpassed our target. Next. In April, naku, bumaba siya. Bakit kaya? Parang naging January rin ang naging experience. Kasi napag-alaman namin na namasyal ng mga tao ng ibang bansa, nagsipag-beach, anything that they have saved painstakingly, they just splurge on getaways on beaches. Di ba? Okay, sige, intindihan natin, kailangan talaga ng tao yan. Pagdating ng May, bakit ganun? Biglang lumiit. Parang hindi na tayo. Parang isang linggo lang yung isang buwan. Lord, tulungan mo kami. So that's why we invented again on another story, and that is joining our friends globally. We spread out and call our families and friends working abroad. Okay, pagdating ng June, to see is to believe. Ano kaya mangyayari pagdating ng June? Lord, help us. Give this project your moment of whatever attention our people would give to this. So therefore, ano ang dapat kahulugan niyan? Makita natin na meron pa rin tayong 450,000 pesos aspiration or target per month. Kung nalaramdaman natin na mahalaga itong project na ito, pwede ba nating isigaw ang 450,000 pesos? Go! Pigpigsan tayo, 450,000 pesos. Okay, thank you so much for that. Kakabsat, provided we honor God with everything you own, give them the first and the best, the Lord God will never abandon you, will never cast His face against you, will always take care of you wherever and whatever you do in life, He will be there for you. Amen. Ti panakaibasa, tinasantuan na surat, ti epistula, masarakan ti may kadwa Korinto, Kapitulo 8, versikulo 7, aging gana ti 15, akastoy ti kunana. Nabaknang kayo unay, iti amin nga adda kada kayo, iti pamati, iti sao, iti ammo, iti pagaryo at tumulong ken iti ayatyo kada kami. Iti kasta, kayat mi ama nagparabor kayo met kuma. Saan ko nga ibilin daytoy, ngem iti panangipakaammok iti gagar dagiti daduma at tumulong,
kayat ko ang mapaneknekan nupod no metlaeng ti ayatyo. Amuyo ti parabor ni Apo tayo a Heso Kristo. Idinto anabaknang nagbalin anapanglaw, gapo kada kayo, tapno pabaknangen na kayo, babaen iti kinapanglaw na. Daytoy ti malakad ko ang maipapan iti daytoy abanag. Nasaysayaat no ilepasyon ti inrugiyo itay napanlabas, itay napan atawen. Saan la ada kayo tinangirugi, no diket tinarigagayan nyo pa'y daytoy asi aayat ang nagtignay. Ituloy yo nga rod, ket ilepas yo ti trabaho yo. Aggagar kayo ang mangilepas iti plano yo. Aramiden nyo kas maibatay iti kabailan nyo nga ited. No si gagagar kayo amang ted, awaten to ti Diyos ti sagot ang maited yu, saan at ti awan kada kayo. Diyak panggep ang mapalaganan dagiti sabali, ket da kayo ti mapadagsenan. Ngem gapo ta duan kayo, ita, rumbeng at tulungan nyo met dagiti makasapol. Tano da kay met ti makasapol, ket isudanto ti aduan, tumulong danto met kada kayo. Iti kasta, adanto panagpapada, kas kuna tinasantuan na surat, ti tao nga adu iti inornong na, saan ang nagsobraan, kat ti basit ti inornong na, saan ang maawanan. Kidawik man, ti panagtakdir tayo kakabsat, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Marcos, iti kapitulo 5, versikulo 20 ket maysa aging ganat upatapulo ket tatlo ket kastoy iti mabasa tayo. Bimmalasi wanen ni Jesus anapan ijay bangir ti danaw, idi addan ti igid, inaribungbungan ti nakaadado at tao. Dimteng ni Jairo maysa nga opisyal iti sinagoga iti dayta lugar. Idi makita na ni Jesus nagparintumeng ket nagpakpakaasi a kinunana, ngan matay ti balasitang nga anak ko, pangaasim ta umay mo, ipatay ta imam ken kuana tapno umimbag ken agbiagpay. Kimuyog ni Jesus ken kuana, nakikuyog met dagiti nakadadu at tao nga agdidinnuron itilikmot na. Adda sadyay ti maysa babae a 12 ket 2 atawinen nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara. No pay adun ti mga agas ken kuana ket nagastos nan amin a kwartana a pinagpaagas na saan nga imimbag no di ket kimaro ti sakit na nadamag na a maipapan ken Jesus ket nakinlinnitlit nga rod kadagiti tattao aging ga makaasidig iti likudan ni Jesus kinuna iti bagina no masagid ko lang kumauray ti kawis na laing umimbagak ton. Sinagid na ti kagay ni Jesus dagos asimmarneng ti panagbulos ti dara ket nariknana ti imimbagen. Iti kasta iti dayta kanito nadlaw ni Jesus nga adda pannakabalin nauyos ken kuana ket sinango na dagiti adda iti likudan na. Sinaludsod na siya sino tinangsaged ti kawis ko, kinuna dagiti adalan na makitam dagiti adu at tao nga agdidinnoron iti likmot mo ket saludsuden pay laeng no siya sino tinangsaged ken ka. Ngem inwaras ni Jesus ti panagkita na tapno bigbigin na no siya sino tinangsagid ken kuana. Nadlaw ti babae iti napasamak ken kuana iso nga agtagtigerger iti buteng nga imasidig ken Jesus a nagparintumeng iti sangwanan na impudno na iti amin nga naaramid. Anak ko kinuna ni Jesus iti babae, pinaimbag na ka iti pammatim, ingkan asitatal na ket saan ton nga agsubli iti sakit mo, madamapay nga agsasaon ni Jesus ididumteng dagiti naggapo iti balay ni Jairo. Natayen ti anak ko, impadamag da ken ni Jairo, apay taringgurim pay laeng ti maestro, saan nga ingkaskaso ni Jesus ti imbagada ken ni Jairo, kinunana ket di ken kuana di ka agdanag,
papegsaim ket deti pamatim saanin nga impalubos ni Jesus ang makikuyog dagiti tattao ken kuana malaksid ni Pedro kadagiti agkabsat nga Santiago ken Juan. Idi sumangpet da ijay balay ni Jairo nakita ni Jesus ti kumaribuso at tattao agsangsangit ken agdungdungaw da iti napigsa. Simrek ni Jesus ket kinunana kadakwada, apay nga umariwawa kayo, apay nga agdungdungaw kayo, saan anatay ti balasitang matmaturog laeng. Kinatkatawaan dagiti tattao, pinarwar na amin ida, sana inayaban dagiti naganak ken dagiti alalana ket sumrek da iti silid nga ayan ti balasitang. Iniggaman ni Jesus ti ima ti balasitang sana kinuna talita kum kayat naasawen balasitang bumangon ka. Dagos abimangon ti balasitang ket nagpagnapagna. Kastaunay asid daaw ti napasamak. Ngem impaganet get ni Jesus nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Pakanenyo ti balasitang kinunana. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakabasa ken panakadingeg ti nasantuan asasao ni Apo Jesus. Amen. Amen. Isasao anaragsa awa mamabyan isasao sa mabyan. Amen.
Giyaman tayo iti mensahe ti koro, ket maawis kayo, na siya sino man dagiti talento na agkanta tapno makipaset, iti ministeryo, iti nga agbalin, nga koro, iti iglesia tayo dito Ilocano service. Namnama tayo tapno mapaimbag. Adda kano talo kang runaan, nga makaigapuan, nga sakit, nga isut, rason ti ipapatay ti tao, isuda dagitoy ti ischemic heart disease, neoplasm, ken cerebrovascular diseases. Saludsod din tayo ito madamdama kini Dr. Joy, no, niya kahit nasawin dagitoy. Ket sigun iti BBC report, agtultuloy iti panagsaknap iti COVID-19 ti entero alubong, ket nasurok nga 550 million tinakumpirma a kaso, ket nasurok nga 6 milyon tinatay. Anay padamag iti dandani duagasot nga pagilyan, dumaduma nga lugar ti entero a pagilyan. San laing dagitoy dagiti nasken a paimbagen. Kas kinuna iti Philstar at dadakkel ken nalawag nga baro akarit kanya tayo. Isu daytoy ti kungkunada nga agsaknap nga epidemya dagiti sakit ti salunat mga may papan iti mental health. Ditoy Pilipinas, 41% of Filipino prosumer o consumers who are in the forefront of emerging trend behavior, belief, and attitudes, making up 15 to 20% of the population, admit to be grappling with mental health issues. This figure skyrockets to 73% among Filipino Gen Zs, indicating that they are more likely experience mental health condition than the average Filipino. Dagitoy asaksakit dakkel nga mangisina iti biag tayo nang nangruna no daytoy ket sumrek kadagiti biag tayo, kadagiti salunat tayo. Dagiti sakit kasla sumrikda nga di man lang agtuktok, oy sumrikak. Ni adda sakit ko nga heart disease. Haan. Ngem dagitoy nga saksakit isu dakit diti manglapid kadagiti amin a plano tayo ken isupay mangpukaw kadagiti namnama tayo. Kasla kanu nga rod man nanakaw ti sakit nga sumrek kadagiti bagi tayo nga mangperdi nga isut gapuna nga rason nga ipapatay ti tunggal may sa kanya tayo. Ket kas ti binasak manipod ti teksto tayo iti Marcos chapter 5, dagiti kapadasan ti babae nga agdardara, kumbaga, ada menstrual na siguro detoy. Kastamet ti babae nga nang sagid ti kawes ni Jesus. Dagiti na duma-duma a sakit. Na pisikalan nga sakit, nga dakkel ti epekto na kadagiti biag tayo. Dakkel ti epekto na kadagiti biag tayo, nga no daduma marik na tayo, nang nangruna no nadagsen daytoy nga sakit ti ut-ut na kadagiti paset ti bagbagi tayo. Iti sakit ket kas mayyarig met iti pannakigubat. Amabalin tayo nga mapagbalegyan dayta nga sakit wenno maabak tayo. Isunat mabalin nga malugi tayo gapo kadagiti sakit nga immapay kadagiti bibiyag tayo. Saan laing dagita kakabsat? Gapo kadagiti sakit, saan tayo nga makontrol dagitoy nga banbanag. Mapukaw ti kinasyasino tayo, no adda dagiti sagsagubanit tayo, nadadagsin nga sakit. Mabalin nga kuna dagiti tattao wenno sarsaritain da, dagiti dadduma ay adda ti cancer na, adda ti AIDS na. Isut gapo na nga no adda dagiti sagsagubanit wenno sakit itunggal may sa kanya tayo, daytoy
kaadwan kanya tayo, agsagaba tayo, iti makungkuna nga depression. Saan laing nga mapukaw ti kinasyasino tayo? Mapukaw met ti lugar ti kagimungan tayo. Ngamin, dagiti sakit nga mangparigat, saan laing nga ti bagi tayo, ngem ti relasyon tayo, kadagiti trabaho tayo, kadagiti pamilya tayo, ken kastamet, dagiti na duma-duma pa, nga aramid tayo. Numarik na tayo nga adati saksakit tayo, nasaysayaat pa'y nga agnaed tayo kadagiti hospital, tapno mataripato tayo. Kaysa makipagnaed tayo kadagiti pagtaingan tayo nang nangruna no mabannogdan. Siyempre sabalin ti panagkita da kanya tayo. Saan tayo panagrik na tayo kadagiti saksakit nga umapay kadagiti bagi tayo, saan tayo amay bagay? Saan laing nga mapukaw ti lugar tayo, kadagiti kagimungan wenno pagtaingan tayo, no di ket mapukaw met dagiti sanikwa tayo. Malagipyo ti babae na nabusbos na amin asanikwanan, dagiti naggastusan nan ngem saan nga immimbag. Kastamet dagiti adati sakit na tata, mabalin nga dagiti sanikwa tayo maibos, mapukaw, gapo kadagiti nadagsen nga saksakit nga imapay kadagiti bagi tayo. Ngem ipalagip na nga dakkel iti masayang saan laing nga ti panawen, ti pigsa, kwarta, wenno sanikwa, ti maibos wenno mabusbos, bayat ti intay panangagas kadagiti bagbagi tayo. Tata, check up lang kakabsat, nagnginan, saan kadi? Kastamet ti mabalin nga mapasamak ti tunggal may sa kanya tayo. Iti binasak manipod ti teksto tayo, makita tayo nga dagitoy ket mangipakita ti pudno nga maysa nga naaramid ni Jesus nga milagro, nga pinaimbag ni Jesus ti maysa a babae nga addaan ti parikot. Anyan a milagro dayta, gapu iti pammati na kini Jesus. Ta isot kakaisuna nga milagro kano iti nasantuan a Biblia a mabasa tayo nga ni Jesus ket impakita na iti aramid na kas anak ti Dios. Isot gapu na nga dinaydayaw da, nagyaman da, kinaapo Jesus idi inagasan ni Jesus isuda. Makita tayo ti inaramid dagiti tattao. Nakita tayo no kasano nga nagaramid mit ni Jesus ti datdatlag, babaen ti pammati dagiti tattao, inagasan na isuda. Manipod kadagiti sagsagubanit wenno sakit nga kapadasan dagitoy nga tattao itinabasa tayo nga teksto. Ngem saan laing nga tinapisikalan? Adupay dagiti kasapulan a masagid dagiti pammat sagiden tayo tapno ni Jesus tapno maaddaan tayo ti pammati tapno ti datdatlag nga kabaylan ni Jesus nga mangagas kadagiti biag tayo ket maaramid. Anya kadi tinasken nga aramidin tayo. Amok ti karigatan nga karigatan nga mabalin nga mapasamak kanya tayo ket adda dagiti nadadagsen nga saksakit nga umapay kadagiti biag tayo. So nga idi bimisita ak diyan ti nanang ni Nanay Sel. Idi Huwebes ba diyan? Nanay Sel, Huwebes. Idi Huwebes. Nakitak ni nanay, talaga medyo, siyempre, edad na, 91. Idi manglikmot-likmot nak, idi sanitarium. Dakkel nga minti kapadasak ijay. Ijay ko nga nasaksyan, nga natay, di umuna nga girlfriend ko. Ijay nga ospital. Kit dijay ti may kadwa nga isisirik ko manipod idi natay iso na idi year 2000. So, syempre, iso nga dakkel no makitkitak dijay nga kwa, syempre ada malagip mo, data nga hospital. Kasi jay narigat aglalo na no kunatayon nga talaga iyapanan dagi jay ti karigatan. Ngem ni Apo Jesus numampay adda dagitoy
nga sagsakit kadagiti biyag tayo, ingkari ni Jesus nga isunat mangyeg ti pannakaagas kadagiti biyag tayo. Masapul laing nga kasti inaramid dagiti tattao tinasantuan na Biblia nga imasideg da kenkwana, sinagid da iti kagay na, tapno kasta isuda ket maagasan. Kastamet kanya tayo, ti umuna aramidin tayo, kas mangipakita ti panangsagid tayo ni Kristo kadagiti biyag tayo, ikantay kuma ti gundaway ti Diyos kadagiti biyag tayo. Idatag tayo dagiti parikot tayo anyaman dagita, kenkwana babaen ti kararag. Ibagam kenkwana dagiti kasasaad mo, kasla awan ipakitam nga talaga kasla dagiti parikot mo ket kasla hangaam mo ni Jesus dagiti parikot mo ngem iturid mo nga ipudno kanyana dagiti kayat mo nga ibaga kanyana. Isut gapuna kakabsat nga ikantay kuma ti gundaway ni Jesus kadagiti biyag tayo, no umampay ni Jesus no daduma ti last resort kadagiti biyag tayo, ngem addaan ko ma ti kinapudno ti intay iya asideg ken Kristo kadagiti biyag tayo. Tapno isunat mangted ti pannakaagas kadagiti biyag tayo. Saan laing dayta ti mangipakita tapno kasta maagasan tayo, mamati tayo ket tapno kasta ket dinggen na tayo ni Jesus, ni Apo Jesus kadagiti biyag tayo. Laglagipem nga mangyeg na ti dawat daydi nga babae. Kitain nyo, sinagid na lang, ti pingir iti kawes na, namati isuna, ket babaen ti pamati, ket iso, ket naagasan, ket masapol apatyen tayo dayta. Di kay pagduaduan, kumakakabsat, akitain tayo, ti inaramid ni Kristo ijay krus ti Kalbaryo tapno kasta may salakan tayo. Saan laing nga may salakan no di ket maagasan tayo man. Isut anyaman nga sagsagubanit tayo, saksakit tayo kakabsat, mamati tayo, adinggen na tayo ni Apo Diyos. Ket no manggigan tayo dagiti testimonyo dagiti sasabsabali nga tattao kakabsat, babaen kadagiti karkararag na, babaen tinapasnek nga pamati, isudak ket naagasan. Ket kasjay tayo kumamit, kadagiti bibiyag tayo kas namati ken Kristo. May katlo, si dadaan tayo kumanga aguray, as nga addaan si Anos ken Apo Jesus. No mampay saan asungbatan ti tunggal kararag ni Apo Diyos, ti kararag tayo iti daytoy nga aldaw, mabalin nga aguray tayo, aganos tayo, tamabalin nga intunubigat isot panang sungbat ni Apo kadagiti dawdawat tayo. Ngem no aguray tayo, mangipakita nga tinasantwa, ti bunga ti Espiritu, ket agtalinaed kanya tayo, resulta iti pamati tayo ken Kristo. Saan nga pulos kumanga agdardaras tayo? Saan tayo nga agap-apura? Saan tayo nga pagurapain na Apo Jesus? Agapura ni Apo Jesus kadagiti daw dawat tayo. Kaslada tayo matintibos kadagiti nga mangibaga ti kayat tayo nga aldaw nga oras nga kanito nga sungbatan ni Jesus dagiti kararag tayo. In God's time, kung natin nga, iti umno nga oras ni Apo Jesus ti mangted ti sungbat. Kadagiti anyaman na dawat tayo kanyana. Mabalin nga ita, inton bigat, inton ulawas, kadagiti sumar sa runo. Tamamati tayo ammo ni Jesus, dagiti kasapulan tayo. Saan tayo kumanga agdardaras? Awan kuma mapukaw, saan tayo kitan nga mapukaw ti tiyempo tayo, na agururay tayo ken Apo Diyos. Mabalin nga subsubukin na tayo ni Apo Diyos, no kasano ti kinatibker tayo, kinaanos tayo ken kuana, kas
namati ken Kristo. Ken ti maudi, no agsao isuna ken ka, aramidem ti ibagana ken ka. Kas kadigiti inagasan ni Jesus, idi nariknada ti panagagas, naagasan da, napaimbagda, simurot da, ket nagbalinda nga adalan da. Mabalin adi na imbaga ken kuana dagiti aramidin da ngem ammo tayo mangmangyeg tayo ti kayat na nga ibilin kanya tayo. Mabalin na saan mo ang mangyeg ti timek na, saan mo ang makita ti bilin na ken ka. Ngem sumurot tayo kuma nga addaan waya-waya tapno kasta aramidin tayo ti pagayatan ni Kristo kadagiti biag tayo. Ti dakis ngamin kanya tayo kakabsat no nasungbatan niya apon, goodbye Lord, see you next time. Kasi jay tayo ngamin niya, no daduma. Win apo, ikarik, maka-abroad naklang. Syakto ti mangidonar, ti bubong. Pasimento akto. Gisangwanan ti iglesia tayo. Naka-20 nga tawinin, di pa'y napasamak. Di namit inaramid, di imbaga ni Jesus. Di ba? Kasi jay tayo nataduma. Isot gapo na nga rod kakabsat. No ipakaamuna ken ka, no anya ti masapol nga aramidin tayo dayta. Kas anak ni Apo Diyos. Agyaman tayo ken Kristo, pinaimbag na tayo, taiso ti mangagas kadagiti bibiyag tayo. Ket si papakumbaba tayo kumamit, nga umasidig ken kuana, sumurot ken kuana, gapo tay nagasa, pinaimbag na tayo. Agyaman tayo ti karina, nga isu ti Diyos nga mangpapaimbag, kadagiti saksakit sagsagubanid. Ket agtultuloy tayo kuma, amamatimet, ken kuana kadagiti biag tayo. No anyaman dagiti kapadasan tayo, ada dagiti sakit tayo, ti physical, emotional, kadagiti pampamilya tayo, trabaho tayo, anyaman dagiti parparikot tayo kakabsat. Adda ni Kristo amang ngagas, mamati tayo, ken sumurot tayo lang kanyana. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Itay ti panawen ti panagidaton. Di kay mapanya ima-ima iti matang ti Apo. Masapol ang mangitugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayanurot iti parabor ti Apo a Diyosyo. Idaton tayo dagiti pagkapullo, karkari, ken datdaton a pagyaman iti altar. Maawis kayo met, ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo.
Tuy sagod nga yegmi nanaudat kukwam, intalek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin asagot mo, ay wanan mi apod no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Agluplapusanan o apo ti panagyaman mi, gapo ti kinabaknang imparukpok mo, ti tunggal maysa kadagiti biyag, kadagiti anak mo. Agyaman kami, o Diyos, ti naparabor nga ayat mo, ken kastamet ti panangted mo, kadagiti kasapulan mi, tinaldaw-aldaw a panagbiag mi. Kaspaset ti panagyaman mi, iyeg mi, dagiti daton mi, karkarig, ken panangidaton mi met kadagiti biag mi, bendisyoram kadi, ket mausar dagito, ti amin nga aramid, ministeryo ken misyon, ken paaramid, ken proyekto ti iglesia mi, dito Central UMC. Dagito ti dawat mi, tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Kantayin tayo ito, masideg ka, ken ka Jesus, ket kedawin tayo ken ideas, Mercy Villesa, ti panangi kararag. Masideg ka, ken ka Jesus, di tabaro kung mawag sanggirak. Yawat mo kadi, day tatakyag, ket di puso maginanaak, ket di puso maginanaak. Umasidegak si Papanglaw, awan Dawatik man, dagiti amin na dagiti karkara, dawat da, ken apo, may kay diti sangwanan, tapno kastakit may kararagang kayo. Kapsat. no dilabasol ko anarway, tieg ko apo tapno ugasam. Ieg ko apo tapno ugasam. Umasidegak, Diyos ko ken ka, inadakes ko idaton ida, awanen inak ipangruna, nilaeng Jesus anailansa, nilaeng Jesus anailansa. Tuloy po kaming nagpapasalamat o Diyos, lalong-lalo na sa araw na ito na ipinagkaloob mo na kami ay nagkatipon at muli ay Ikaw ang aming sinamba. Patuloy po namin kinikilala o Diyos na Ikaw ang pinakamagaling na doktor ng aming buhay. Sa lahat po ng lumapit sa iyo o Diyos, Ikaw ang nakakaalam ng kanilang mga puso at ninanais. Patuloy nawa na madama nila at kilalanin ka na Ikaw ang Diyos ng kanilang mga buhay. Ano man po ang bigat na mayroon sila, ay isasangguni po nila ito sa iyo, Panginoon.
Patuloy mo pong gamutin ang kanilang mga physical na katawan, spiritual, mental, and emotional dahil ikaw ang Diyos na mas nakakaalam ng kanilang ikagagalak at ikaliligaya sa buhay. Salamat din po sa bawat isa na nagkaisa upang patuloy na ikaw ang Diyos ang aming itinaas. Ikaw din ang nakakaalam ng kanilang gustong ilapit sa iyo, Lord. Patuloy na pagpalain mo ang bawat buhay ng kanilang pamilya, ng kanilang minimithi sa kanilang mga anak. Ay patuloy naming kinikilala na ikaw ang Diyos na dakila at mapagmahal sa lahat, na siyang patuloy na iparanas mo sa kanila, Panginoon, ang iyong pagmamahal, kadakilaan at higit sa lahat, ay patuloy mong buksan ang lahat ng pintuan ng mga pagpapala na inihanda mo sa bawat isa sa amin. Salamat po sa iglesyang ito, maging sa kanilang layunin, sa kanilang mga project, ay patuloy naming hinihiling na ang Banal na Espiritu ang patuloy na magbigay ng kasiglahan, ng generous heart sa bawat membro at mga taong kanilang lapitan upang patuloy, Panginoon, na maisagawa po ang kanilang proyekto at magagamit po ito sa pagpapalawak ng iyong ministeryo sa iglesyang ito. Salamat din po sa aming mga manggagawa sa iglesyang ito. Patuloy po na ikaw ang Diyos na mag-anoint sa kanila. Bless mo po ang buong pamilya nila. Ganon din po ang kanilang pangangailangan. Ikaw ang Diyos na tumawag at nangako sa kanila na hindi mo sila pababayaan. Panginoon, ikaw din po ang mag-bless sa kanilang mga negosyo, sa kanilang mga pananim at higit sa lahat, Panginoon, sa mga anak nila na nag-aaral ay patuloy mong i-inspire sila sa darating na pagbukas ng eskwela. Salamat po, Panginoon. Patuloy mo kaming patawarin upang kami ay lumakas at patawarin mo rin kami, Panginoon, sa aming mga pagkukulang na kung saan ay matuto kaming yumuko at lumapit sa iyo at ipagkaloob ang aming mga bigat sa aming buhay, maging ang aming mga sarili, ang lahat na pinagkatiwala mo sa aming Panginoon, ay matuto kaming magpasalamat at ibalik ang para sa iyo. Salamat, O Diyos. Alam po namin na kung wala ka sa aming buhay at kung hindi ka namin kikilalanin ay wala pong paglago at wala rin po, Panginoon, na makagawa kami ng maayos sa aming mga buhay. Salamat po dahil ikaw ang Diyos na hindi humihinto, na inspire ang bawat isa sa amin. Salamat po sa grasya. Salamat, Panginoon, sa lakas at higit sa lahat, salamat sa buhay ng aming Panginoong Hesus na siyang bumayad sa aming mga kasalanan. Nawa ay patuloy na kilalanin namin siya na siya ang aming tagapagtubos at siya ang nagbigay sa amin ng pangalawang buhay upang maisagawa po namin ang nararapat at ang iyang kalooban. Salamat po, ang lahat ng ito ay aming itinataas at ang pagpapala mo ay patuloy naming maangkin upang gamitin namin po ito sa paglilingkod ng may katapatan at higit sa lahat may pasasalamat sa aming mga puso. Sa ngalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Masidegag itaarpad, aginggat gloria imaragpatang, Uray pay agibu sentuy biag, kaskas nilang nga umasidegag, kaskas nilang nga umasidegag.
Tigimong tayo ket nalpasen, ngem ti paragserbi tayo ket agtultuloy. Ket tayo pagtultuloy nga paragserbi ken Apo, babaen kadagiti pamilya, komunidad, ken kastamet kadagiti nangibaunan na, kagtultuloy nga kapya, talna, ayat, ken bendisyon, ti ipaay ni Apo Jesus ti tunggal may sa kanya tayo, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.